ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض», боху АллахӀа Къуръан чохь. Шена лиъча АллахӀа царна толам лур бара шуна. Шена лаахьара АллахӀа, шена лаа ма лиъна таханехь толам бала ницкъ кхочуш АллахӀ вара хьуна. И дерриге дуьне царна дуьхьал гӀаьттинехь толам бала ницкъ кхочуш АллахӀ ву хьуна. «ولو يشاء الله لانتصر منهم», АллахӀа лур бара хьуна и толам, шена лаахьара боху. «ولكن», делахь а, кхетахь хьо, «ليبلو بعضكم بعضا», шу вовшийн зуьйш ву ша. Шу зуьйш ву ша, шу зуьйш ву ша. Дехьа-сехьа Ӏаш верг, дехьа-сехьа верг, верриге, цу махкахь верг, цу махкара арахьа верг, царна тӀехӀуттуш верг, царна дуьхьал верг, ойланца верг, дашаца верг, мел хьан бала кхочу а, доӀанца хьан мел сагатдо, хьан цуьнца мел дог Ӏийжа, ас дерригенца зуьйш ву ша. Ницкъ кхоччо хӀун до, ницкъ ца кхоччо хӀун до, доӀанца, кхечу дашаца, шен хьежамца, шен тӀехӀоттарца, шен дог лазарца, дерриге агӀор хӀун до, мила гучуволу, мунепакъалла.